I tell you say go carry your bag, you wan make I shout? This na joke be this? I no fit stay you for money. I tell you say this guy dey owe am 5 million. How I wan take pay am this money? This is the only way for me to pay him this money. Go pack all una things, come out. Where do you want us to stay? Make dem come outside first. Una don pack all una. I no be investor. Are we quarreling before now? I no be investor. I no be investor. You understand? I dey talk, I dey go. Investor, this boys dem get pride. Dem no fit beg. Even though na 1 week, Dem no fit beg. Abeg. No. Even though na 1 week. Investor, I no wan get angry with you. I no want to get angry with you. Abeg, abeg. Go. Abeg, abeg, abeg na, abeg, abeg. Abeg na, abeg. This is, ah, where you want me to stay? Where you want me to stay? Go village. What up, my people? It's your boy Investor Comedy. As e dey pain them, e dey sweet us. Bro, please tell them what they do. Na your favorite clean talker, guys. Clean thing, guys. You get wetin we wan do like this. Normal, abeg, no insult, please. We wan prank. I wan prank my guys wey dey my house. I wan put am for their body. So me and Clinton, we don plan am say make we put am for this guy's body, make we know as e dey be. Abi make I explain give them as the prank wan be. Baba, leave am. No now. Make dem watch the video. Okay, make dem watch the video. So guys, as you are seeing this video, share this video. Buy your popcorn. Just relax, dey watch this video. Make we put am for their body. You know as e dey be now, as e dey hot. That's what we dey give them back to back. Sasu. Say, Walifa. Walifa, Tammy. Mona come. Una don pack una things? Mona come, una bag dey comot now. How many times una wan make I tell una? Abi make I explain myself from beginning again. Carry your bag dey come out. Simple, simple explanation. The owner of the house wan carry. Simple explanation. Mona carry una. I don tell una before now. No be Clinton be this. Which one be the owner of the house? See, what? See, make I just explain give una. Clinton borrow me money, 5 million naira. Okay. So, and now I wan travel. Remember say I tell una say my visa don come out. Now I wan travel. I no know as I wan take pay this guy back him money. So, you see this my car, I wan give am, and this my property wey dey here. Shey I don tell una before? So where you wan go? Boss, where you wan go? Una talk to am now. If he say make una dey with am for the house, una dey. If he say make una no dey, una pack that thing. I don first tell una, una pack that thing. That one no follow, abeg. Bro, boss, we never plan ourselves now. Where you wan make we go now? Come go where? Come go where? Una wait, una wait. I no like this kind thing. Investor, you don tell me. I don tell una before now. Una carry una things comot now. No issue, no issue, no issue. You don tell them make dem carry their bag now. Una pack una things dey come. I tell you say go carry your bag, you wan make I shout? This na joke be this? I no fit stay you for money. Boss, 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 where do you want us to pack and go now? You dey ask me? Your boss send you go inside pack your, you still stand there. No, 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 go now. No, no, pack bag. Where we go stay now? Where we go stay now? Where we go stay? Can't you obey? Calm down, calm down. Don't you know what is obedient? Na no go school. Pack your things. I tell una this thing for money. See, if this guy come here, he no go dey happy if he see una here. Pack your things, una no dey hear. You want me make I dey shout? No, excuse me. No, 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 no. I know say maybe they are still trying to. I tell you say this guy dey owe am 5 million. How I wan take pay am this money? This is the only way for me to pay him this money. You suppose don tell these guys. No be wetin I go come here, you come dey waste time. Pack una things, una dey delay. I wan go somewhere, abeg. See, time no dey for me. Abeg, where the house key dey first? House key go dey for door. Boss, boss, I'm confused o. I'm confused. I'm confused. Where do you want Go pack all una things, come out. Where do you want us to stay? Make dem come outside first. Una don pack all una things. Wait, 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 wait. You don tell us before. Na why we pack am? Do you mean we are leaving this house like this? Like, I'm not understanding what's going on now. This way, they no dey hear something. How una wan make I take pay this guy now him money? Which kind sudden this thing be this one? Where you wan go now? Look at this one, zip am well o. I no know. Una pack una things now. Una dey here, una suppose to come dey beg and say make una dey. Una no even fit come beg. Una dey here dey do anyhow. Boss man, where do you want us to stay now? Una wait. Where do you want us to stay? Just now, I want Like, I'm not understanding. I want to make it easier for you guys. Investors dey owe me. You understand? Him dey owe me. Una know how, you know how we started even before una come this house. You understand? But no, it's not that we are going to pack immediately now. See now, investor is leaving very soon. Your visa don come. My visa don come out. I no know as I wan take pay this guy money. Make una carry una things. If na village, make una dey go. Ah, so you go travel go US, you go leave us. Which kind thing be this one? Where you wan go stay now? How una wan make I pay the guy money? Una go fit pay am back the money? Suppose talk to am. I go stay for some time now. Boss, reason with am now. Reason with am. Una go pay am. Na 5 million I dey want. Una go pay am. You get 5 million wey you wan give am? No, man, no be so now. You get No be how dem dey do things o, small man. Check am well o. Check am well o. You go as if we dey quarrel. Make you take your key, abeg. But how come now? This is very serious. This one no good. No, na, this is very serious o. Abeg, bro, una, see, it's not easy. Life is not easy. Una be young boys, they are coming up. See, if una don dey with investor for so many times now, for maybe a few months or 1 year, more than that, and you are not progressing, it's better you go village, find wetin you go do. You understand? Like, where do you want us to go? Just like that, just something like that you want us to leave? Kids now. So make I open gate for you. They send me out for you. They say make I open gate for you. Make una go play. I don't like this thing o. No easy. No worry, bro. Bro, you talk to am now. Boss, talk to am now. Like, bro, everything go dey. Where do you want us to stay? Talk to am now. Abeg, open gate for me first. Why I no dey like you? See you, you no dey dey. But wait o, wait o, we dey argue before. No dey beg, no touch. We no dey quarrel before now, just like that. Una dey comot for the house now. I no dey understand. Ah, investor, talk to them now. How, where we go go with this property? I no go take am lightly with your boys now. Make dem comot now. Una dey go first. Una dey comot for this place. I no be investor. I no be investor. Are we quarreling before now? I no be investor. I no be investor. You understand? I dey talk, I dey go. This is very serious o. This is serious matter, guy. If I dey talk, I dey go. Hold on. If I reach police, I dey. Bro, talk to am now. Which kind Wetin you wan make I tell am now? Wetin you wan make I tell am now? Wetin you wan make I tell am now? Wetin I be say, I dey pray for you since, make your visa show. Make your visa come out. Your visa don show now, na bad luck for us. Bros, una carry this thing dey go first. Una dey, I mean, I no get anything. What say, relax now, calm down now, calm down now, calm down now. You get 5 million wey you give me? You get 5 million? Boss, reason with am now. This thing get as e be o. This thing get as e be. No be so now. No be so dem dey do things so. Where do you want us to stay? You know how things is expensive now. You get village. Investor is traveling, like, in maybe weekend, na him don comot. We did not plan this thing now. We did not plan this thing. Just give us days of weekend. Abeg, abeg, you dey beg me. Okay, abeg, give them, even though na 1 week, abeg. Me sef, my heart no gree me. Even though na 1 week, abeg. Investor, these boys dem get pride. Dem no fit beg. Even though na 1 week, abeg. No. Even though na 1 week. Investor, I no wan get angry with you. I don't want to get angry with you. Abeg, na even though na 1 week. You no sabi you. Person wey dey owe, person wey dey owe, person wey dey owe no dey. I know say dem get pride. Even though na 1 week, make dem dey. No, no, no. I no want am. I no want am. Make dem go. Abeg, abeg, abeg na, abeg, abeg. Abeg na, abeg. This thing just, you can't just pursue us for house now. When money is involved, I don't know anybody. Abeg, where you wan go stay now? Where you wan go stay? Abeg. How we go go? How you want us to go? Abeg na, abeg, mo stay na, abeg, abeg, mo stay. Investor, where you wan stay? Where you wan stay? Abeg, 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 abeg. Use them. You don do that. You see that size dem wan cry. You that size dem wan cry. Where you want make dem stay? Where you want make dem stay? Go village. But I can't back office, abeg. I no dey go anywhere. Ah, I no fit do na this kind thing na. This is so. This is no na. My guys, dem don dey reason where dem wan go. Na to start from square one again. Na just this payroll na dey roll am down there. They go call you from here down. You see this one, you reach village, you go sue me for their. Who carry ring light? Abeg, abeg. Guys, dey hustle o. Una feel say, how una feel say investor go dey owe person? See the name na investor. Investor go dey owe 5 million. How much is 5 million? How much is 5 million? Investor, oh my God, already craze, guy. If we prank you, no panic. No, na. If we prank you, no panic. So, my BP don rise o. Abeg o. Oh, this one enter, this one enter small, e enter. Una don cry. Nwoke don lock door, nwoke don lock door. Where I wan start now? If I be landlord, I don go get joy. Abeg o. Hey, omo. All right, guys. Una see as e be now. We don put am for their body, woto woto. As e dey hot, na so e dey burn. Zazu. Make dem dey go, make dem dey go. Okay, make una go, make una go. Make una carry una bag dey go. Make una carry una bag dey go.